Hello friends, today it's a blessed day because we, the youth department of SABCK, we are having an outreach ministry program at District Jail Kohima. So I have reached. I'm waiting for my friends, colleagues. They are on their way. It's a very good opportunity to visit jail, and we are going to have a fellowship with them. Isor ke bishi thanks di ase, aro apni khan aro moikhan kiman jon yate ahishe, moikhan sob mili kena aji morning te enika gathering kuri toh bishi khushi pai ase. Aro moikhan church youth department etu Sumi Aphimi Baptist Church Kohima koina ase, moikhan la church tu. To moikhan yate moikhan la assistant pastor, Pastor Kanli ahina ase. Aro moikhan la associate pastor Tovi Shohia ahina ase. Aro etu khan moikhan tu moikhan executive members khan ase. Aro etu la opor te moikhan la sir Apollo bi moikhan bi executive member eki ase. Sob eki late khara kurina invocation, Isor ke thanks dina moikhan sob eki late prarthana kuribo. Aro enia moikhan la service etu start kuribo. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Etia ami khan ekdum khushi para special member inmates District Jail Kohima la para huni lobo. Apni ke time di ase. Etia ami khan glory thake toh more about Jesus ase. Gana toh purana ase. Hoile bi etu kurina sob manu Isor laga ashirwad lobole kuribo. More about Jesus would I know, more of His grace to others show, more of His saving fullness see, more of His love who died for me. More, more about Jesus. More, more about Jesus. More of His saving fullness see, more of His love who died for me. Bible reading karne Mister Tito Shimo ke time di ase. Etu piche te testimony, life testimony dibole karne etu inmates ke time di ase. Etu piche te Bible reading piche te. Ami aji morning la Bible passage English para puri dibo. First Peter chapter 1, verses 18 to 20. For you know that it was not with perishable things such as silver or gold, but was revealed in these last times for your sake. Praise the Lord. Ami papi komjor manu hole eneke time homoi bhal dia tu, etia apni khan la osor te khara kuribole testimony kuribole time dia tu Isor thanks dia ase. Ami la naam tu hoile Chita Debbarma ase, moi Tripura laga ase. To ami bi family tu moi khan bi poila tu Hindu hi thakise. To first tu ami khan la family te Christian te aha tu Baptist loa tu moi hi ase. To eneka hoi kene ami khan etia Nagaland te kam kuribole kene ahi jaise. To etia ahi kene moi mistri kuri thakise. Ene kuri kene ete Nagaland laga maiki hi ekta log pai kene ami family hoi jaise. To eneke mistri kamot family hoi thaka to maiki tu bacha bi duita ase, maiki tu bacha sari kene ghor la saman khan bikai kene ene dusra mota logote jai jaise. To ene kene hoi thaka tu 2 sal to moi khan bacha tinjon tu bohi thakise, ene bosti jabole thaka tu thik eneke log pai kene ete phasai kene jail te pahunchi ase moi. Eneke hoi kene moi bi papi manu ase, hoile bi jail te ahi kene etia ami bi Isor la morom to nasai kene ki ki hoile bi bhal para thaki ase, aru jail te najana khan bi bishi jani jaise, mora khan bi banabo jani jaise, aru church te bi najai, bahar te bi, etia ahi kene manu la piche te ekta duita hoile gana kuribo pari jaise. Etu Isor la morom thaka para etia tok moi jinda thaki kena bhal para aji yate hoile bohibo pari ase. To ami bishi bi nakobo, Isor tu morom tu nachari kena etia tok bhal para rakhi kena Isor ke thanks di ase. Aro ami apni khan ke request kuri ase, ami nimite bi ahibole din te bhal rasta te bhal para Isor la ichha te jabole paribole ami pray kuri dibi koina apni khan ke request. Thank you. Etia ami khan message ase, Miss Kandi Lohe, Assistant Pastor Youth SABCK. Etu ami khan pastor ke time di ase. Praise the Lord. Hallelujah. Sobse poila mohan ke banai dia la Isor, mohan la Baba ke dhanyabad di ase. Tai ke glory sob di ase. Tai he mohan sob ke aji bi sas thaki na, tai la ghor te aro enika log pai na. Eki lo de, kali do ekjun ekjun ke najane. Hoile aji do tai la nam para log pai na. Tai la nam de, tai la cross de sawole time dise. Etu karne Isor ke moi la respect pura tai ke di ase first. Aro yate kiman jon baba khan, dada khan, bhai khan, sathi, mohan la sir khan ase. Sob ke bi mohan la church la greetings di ase. Aro mohan la church, mohan do apni khan karne prarthana kuri thakise. Yate mohan la aji aro pastor ekta ase, moi assistant pastor ase, aro associate pastor bi ase youth la. Tai bi eman ahibo mon jai thakise, hoile bi aji tai toh gao biya howa para treatment jai na ahibo pare nai. Hoile bi tai bi aro apni khan karne bishi prarthana kuri di ase, aro tai la salam bi loi na apni khan sob ke janai di ase. Hoile bi etu chokra la bhal toh tai mistake kurise koina tai realize kurina ahise toh bek. Etu karne baba tai ke rukhi thake tai janise. Hoile mohan kun khan mohan mistake kurise etu realize na kure, baba mohan ke rukhi bi najani jai. Mohan la Isor toh second chance mohan ke dia la Isor ase koile etu jani kena mohan sob Isor ke morom kuri kena prarthana para, gana para na tai la kotha puri kena etu he, etu jaga he moi karne bishi bhal ase. Yate para moi Isor lote alak kun bi moi ke disturb na kure kere moi yate para Isor ke bhal jani jabo ena koina prarthana kuri dibi na. Isor kotha etu lui na mohan sob lote share kuri ase. Hunia manu sob Isor para morom kuri dibo koina etu Isor kotha share kuri ase. Amen. Etia vote of thanks kobo dibo karne Mister Pluto ase niki? Tai ke time di ase. At the first place, I thank God for giving us this beautiful day. And at the second place, I would like to thank the superintendent of jail for giving us this privilege and giving us this permission, as well as the jailer and the authority. Aro apni khan sob aha khan ke thanks di ase, la colleagues khan ke bi thanks di ase. Bishi busy thake tahan, hoile bi aji etu program thakia tu ahi dia karne sathi khan ke bi thanks di ase. Aro ami khan laga associate pastor, Pastor Tovi Shohe ke bi thanks di ase. Tai physically bi ahi dise, aro prarthana bi kuri dise. Etu karne tai ke thanks di ase, ahi dia karne. Lastly, ami khan kun ahise, sob ke thanks di ase. Aro ami khan la program tu khotom hoi jaise. Ami khan tu eku dibole ami khan ke tu nai. Hoile prarthana logote etu olop saman bi ani dise, piche te chaplain ke in charge di ase. Tai Benediction, Mister Tovi Shohe, Associate Pastor, SABCK. Praise the Lord. Bishi khushi ase apni khan sob ke log pai na. Bishi ahibole mon thakise. Ami toh ahibole bi paribo thaka nai, dusra kam thakise. Moi prarthana na kura ke 5 minutes ekta kotha koi dibo. Ami la mon la kotha. Apni khan ke dikhia toh ahina bitor te moi nijor moi la life bhabise de. Ami bi jail te toh ja nai, hoile bi rehab te 10 mohina bohise. Lucknow te. Exact jail he ase. Khali difference toh police nai. Nohole toh inya darwaja sob te tala mari na rakhe. Nisa khawa, nasa, addiction. Etu karne moi bi bohise. 10 mohina bohise de. Exact ase enia. Khali bhat khabole la time thakibo, ulai na bhat khabo. Aro khilia la time thakibo ekta, etu he ase. Bitor te 10 mohina bon kurina bohise. Etu apni khan ke bhabi ase. Bishi manu jail pra ulai na, jail bitor pra Isor jani na life change hoina bahar ulai na Isor la dangor kam kura manu bishi dikhise de moi. Hoile Isor pra apni ke etia ania toh ene time pass, apni ke eku kuribo nathaka ba apni budmas ase yate rakha nohoi. Yate ba apni ke kotha kobole. Yate ba apni ke kiba ekta apni Isor la plan ase. Moi 10 mahina moi rehab te ja first rati te moi inia jaina sa toh sob manu moi la age te kunba toh pakala, kunba toh thik, pura drug addict, alcoholic, aru kunba toh ganja bishi tani na olop thik nohoi ja, etu khan thakishe. Moi etu khan ke dikhi na, aya, moi toh kote bi ahi jaise o. At least apni khan toh Nagaland te ase, moi toh Lucknow te. Moi toh kote bi ahi jaise o. Tate rati tu ratipa moi decide kurise, moi Isor ke bisaribo. Isor toh apni khan ke chara nai de, sathi khan. Isor toh apni khan ke pahura nai de. Itya bi Isor toh apni khan ke dikhi ase de. Apni wise decision lobi de. Bhal decision lobi, pastor ba koa nishina, Isor toh itya bi ini apni ke rukhi ase de. Bishi khushi paise, aro apni khan ke napahori na ami khan la prarthana te ami khan bi apni khan ke bhabi thakibo. Isor ke apni khan ke kotha kobo dibo. Time, homoi pa te, inia misa misi na buhi na Isor ke bisaribole koshish kuribi. Isor ke kotha kobole koshish kuribi. Isor he ami khan la life tu sida banabo paribo. Thank you so much. Posting for selfie. Finally, we have finished the program, and please, guys, please pray for the inmates, the prisoners. They need your prayer, they need your support, and also pray for the staff, the warders who are 24/7 on duty. They need good health and the blessing as well. So if you like the video, please like and subscribe. Thank you.